Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qada salatahu masaha yadahu biyadihil yumna. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila beliau selesai daripada sembahyang, masaha yadahu, beliau mengusap wajah sidin, biyadihil yumna, dengan tangan sidin yang kanan. Kada sekali dua sidin tangan kanan ya. Summa qal, kemudian sidin berkata, waktu sidin musut muha, namanya asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma adhib anniyal hamma wal hazan. Sebagian riwayat ada kata Allahumma adhib, Allahumma adhab anniyal hamma wal hazan. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sunna dzikrun wa du'aun sirran aqibaha ay as-salati. Ay yusannul israru bihima limunfaridin wa ma'mumin wa imamin lam yurid ta'limal hadirin wala ta'minahum lidu'aihi bisima'ihi. Warada fihima ahaditsu katsirah. Dan disunnatkan zikrun wa du'aun, berzikir dan berdoa, sirran, dengan sir, dengan suara rendah, aqibaha, sesudahnya salat. Jadi di antara yang disunatkan ini sudah masuk kepada yang disunatkan sesudah sembahyang. Setelah kita membicarakan yang disunatkan sebelum sembahyang, yang disunatkan saat kita sembahyang, masuk kepada hal yang disunatkan setelah kita sembahyang. Apa yang disunatkan setelah kita sembahyang? Di antaranya zikir dan doa. Aqibah, sesudahnya. Nah, disinilah kata musannif ini ya diteliti oleh hasyiah, mahasyinya. Ternyata disebutkan aqibah, sesudahnya. Kata-kata sesudah itu bisa maknanya, bisa kalimatnya ba'da, bisa aqibah. Nah, tetapi kenapa muallif memilih kata aqibah? Jadi disunatkan zikir dan doa sesudah sembahyang. Katanya kalimatnya aqibah. Ternyata kalau ba'da itu sesudah nengentu, baik sesudahnya itu lawas ataupun sebentar satu mat imbahnya sudah kata-kata ba'da. Misalnya pian bila datang, aku sidin datang imbah maghrib, padahal jam 3 datangnya, bisa bujure kata-kata ketika menggunakan kata ba'da. Tetapi kalau kata-kata aqibah ini sesudah langsung. Jadi berarti disunatkan zikir dan doa sesudah salat, yakni beriringan. Nah, beriringan dengan sembahyang. Kada lawas tah. Sehingga di sini ada beberapa pendapat ulama, mana dipilih apakah rawatib, sunat rawatib yang dipilih sesudah kita sembahyang fardu ataukah zikir dan doa. Nah, ternyata di sini beberapa pendapat ulama, dan yang paling dekat, yang paling banyak pendapat ulama adalah bahwa memang sunat zikir dan doa ini sesudah, yakni aqibah, mengiringi sembahyang, sehingga didahulukan daripada rawatib ba'diyah. Nah, bahkan disebutkan seandainya seseorang berdahulu rawatib ba'diyah, apakah hasil baginya nilai zikir dan doa sesudah sembahyang atau kada? Nah, ternyata dijawab dalam syarah Raud disebutkan wal aqrabu as-tsani. Nang dekat tuh bahwa memang yang kedua, kada dapat nilai berzikir setelah sembahyang apabila sudah dipisah dengan rawatib. Nah, makanya pantas
bila itu bewirid dulu. Habis doa kayaknya hanya berdirian. Nah, jadi mun ada orang berzikir kada ruwat sembahyang. Maka bahnya sidin berzikir, dapat aja zikirnya, tapi nilai mengamalkan zikir nang imbas sembahyang ni lepas baginya. Fadilat berzikir imbas sembahyang tu lepas. Nah, kayak itu. Kemudian cara zikirnya sirran dengan suara rendah. Nah, maka kita nyaring. Nah, bagi siapa nih? Lisun yusannul israr bihima. Disunatkan merendahkan suara dengan zikir dan doa tadi limum fadidin bagi orang yang sembahyang surangan. Wa ma'mumin dan makmum, wa imamin dan imam sebedaan suruh gumut. Imam lam yurid ta'limal hadirin yang imam yang tidak menghendaki memberikan pelajaran kepada makmum yang hadir. Jadi amun imam ku benyaring dengan niat supaya makmum nang ini mau berzikir nang kada bisa mengiringi, maka sunatnya nyaring, kada apa-apa nyaring. Nah itu. Wala ta'minahum li du'ahi, atau dia membaca doa nyaring dengan niat supaya orang mengaminakan. Nah, itu kada apa-apa dengan suara tinggi. Nah, luar biasa. Nah, kenapa disunatkan zikir dan doa ni imbas sembahyang? Kada gampang-gampang pian. Wayah ini beredar video di mana-mana mereka yang mengatakan zikir dan doa setelah sembahyang tu ada nasnya. Bahkan disebutkan bid'ah. Nah, bujur kada? Nah, disebutkan wawarada fihi ma ahaditsu katsirah. Telah warid pada masalah zikir dan doa setelah sembahyang ini oleh hadis-hadis yang banyak. Zakartu jumlatan minha fi kitabi irsyadil ibad. Kata musannif, aku telah sebutkan beberapa jumlah daripadanya dalam kitabku yang bernama Irsyadul Ibad. Fatlubhu, cari haji sidin. Mun bisa baca kitabnya, baca hai sita. Fa innahu muhimun, itu penting ya sidin. Nah, di antaranya sebuah hadis riwayat oleh Imam At-Tirmidzi an Abi Umamah, daripada Abi Umamah radhiyallahu anhu qala. Nah, qila li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Pernah ditanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyud du'ai asma'u ay aqrabu ilal ijabah. Doa apa yang paling didengar, yakni yang paling dekat kepada ijabah? Ya Rasulullah, ujar orang, doa yang paling dekat kepada dikabulkan tuh doa apa? Apa jawaban Nabi? Qal, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, jawful laili atau jawfal laili wa duburas salawatil maktubat. Di rongga malam, di pertengahan malam. Secara umum nangaran rongga malam nang itu lewat tengah malam dan sebelum terbit fajar. Ya, ada ketika di padahan rongga malam itu tengah malam lo kok. Ya ai juga bisa dikatakan, tapi nangaran rongga malam tuh belum terbit fajar. Jadi bubuhan nang palayuran saikit kawaje pukul tengah 5. Nah, tapi nang bagus tuh ada pang fadilat-fadilatnya. Makanya pian ulun bila mana jamaah nang ini ulun himung. Himungnya kenapaan? Mungkin di antara kita bubuhan wanda mubarak nang ini pukul 3, pukul 4 tuh sunyi. Bubuhan sidin bangunan tutulak belek. Jangan yang awas sekali seminggu di tangan jamaah nang ini. Di pertengahan malam waduburas salawatil maktubat. Nah, yang kedua kata baginda Nabi, di belakang setiap salat yang fardu. Tuh doa sangat dekat dengan ijabah. Makanya rugi banget orang nangin tuh bila imbah sembah yang fardu kada berdoa. Sampai-sampai ada dipertanyakan, pilih mana rawatib kada hulu berdoa kah? Oleh ulama disebutkan, amun kita berdahulu rawatib, maka doa yang bersama yang fardu hilang jadinya. Nah, berdoa hulu hanya rawatib. Luar biasa. Itu salah satu dalil yang menyebutkan kita tuh kenapa orang-orang tua mulai kita bisa ngelanggar.
Ninang Tuhan nih. Mualim mungkin mulai di negara itu mulai pian ka lagi halus bisa kalangger bewirid de urang leh. Bewirid de urang. Jadi wirid ini tuha pada kita. Kenapa? Memang di zaman Nabi SAW sudah dipadahkan bahwa di antara doa nang ijabah nang napa aqrabu lil ijabah asma'u, paling didengar dan paling dekat untuk dikabulkan itu imbas sembahyang. Nah, jadi mun ada orang nama ajarkan imbas sembahyang kada dalilnya bewirid, itu nyata ada luput. Nah, subhanallah. Nah, lalu sekarang wirid nang mana, zikir nang mana? Secara umum apapun zikir, apapun doa bila dibaca imbas sembahyang, ini setelah mengamalkan satu hadis Nabi SAW nang ini. Sunat kita berdoa berzikir dengan apapun doa. Cuma ada pang nang afdal. Apa nang afdal? Yaitu yang memang maksur dari baginda Nabi SAW. Dan semua wirid-wirid kita mulai astaghfirullah. Kemudian udah kita naik la ilaha illallah wa la syarikalah. Allahumma ajirni, Allahumma antas salam, Fatihah, Ayatul Kursi, Amanar Rasul, Syahidallah. Kemudian qulillahumma tulijul laila sampai di ujung Allahumma la mani'a lima a'taita, tasbih 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar Allah 33, la ilaha illallah wa syarikah menggenapi 100. Semuanya itu amalan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ujar ulama, kalau kita memilih wirid selain itu berarti kita pilih nang mafdul. Nya ada afdal, ada mafdul. Mafdul nang itu nang kada afdal. Pian apa wirid? Aku jadi asal wirid. Mbah wirid orang aman Rasul sidin dulu ke belakang. Lapan akan dibaca sidin. Baiklah, baik ay. Baik pada nang mencarucus bulik sekalian. Cuma tak pilih nang kada. Jadi mun hendak bewirid seorang wirid ulahan dari ngene afdal ngene bila baca nang ini sugih, bila baca ngene bagus nang itu imbas sembahyang punya sembahyang itu harat dizikir. Nah, tetapi nang afdal nang memang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan semua nang kita amalkan insyaallah kita bicarakan satu persatu fadilatnya karena Ayatul Kursi dan sebagainya luar biasa. Semua nang afdalnya. Jadi mun amalan-amalan wirid na ada tu umpatih lo hanya berzikir biasa mun hendak berzikir biasa orang bulikan situ puas-puas berzikir biasa pian. Ada imbas sembahyang sidin buka Quran. Salah ini harat deh. Tapi ternyata untuk ar-rahil wal murtahil amalan itu kan kita andak di lain. Habisakan wirid na ada dan itu. Kenapa ulama-ulama kita mengeluarkan demikian? Dasarnya lengkap semuanya dari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai memusut muha. Nah, ulun di beberapa majelis ditakunakan orang tuh rupanya sambil ketujuh membaca-baca, ketujuh melihat YouTube. Adalah dasarnya jer memusut muha nih entah. Ngene pian takoni urang. Adalah dasarnya memusut muha. Jadi cara gel. Nah, malam ini pian tahu dasarnya kenapa kita tuh memusut muha. Nya ada mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada masuk muha sedih. Ada juga. Kita rajin mulai negara sampai kata besan nih musut muha beretan lah. Negara musut muha lah mbak sembiang. Musut muha lah. Puruk caho bang. Nama musut muha. Tahun orang dalilnya nasnya. Nggak tahu aja. Bila jurang ada dalil itu karena bid'ah. Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Musut muha ujungnya masuk neraka. Imbas sembahyang musut muha masuk neraka. Nah, malam ini dibacakan. Imam An-Nawawi dalam kitab Sidin Al-Adhkar. Seorang ulama besar, beliau wafat dalam usia yang sangat muda. Tetapi banyak kitab-kitab istimewa yang disusun oleh Sidin. Nah, warawaina fi kitab Ibnu Sunni. Kami meriwayatkan uji Sidin dalam kitab Ibnu Sunni an Anasin radhiyallahu anhu, daripada Anas radhiyallahu anhu.
Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qada salatahu masaha yadahu biyadihil yumna. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila beliau selesai daripada sembahyang, masaha yadahu, beliau mengusap wajah sidin biyadihil yumna, dengan tangan sidin yang kanan. Kada sekali dua sidin tangan kanan ya. Soalnya malah orang musut sekali dua. Nah, jadi di sini tangan kanan. Tsumma qal, kemudian sidin berkata, waktu sidin musut muha, ada sebagian imbah musut muha sidin berucap, ada sebagian rahatan musut muha. Namanya asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma adhib anniyal hamma wal hazan. Sebagian riwayat ada kata Allahumma adhib, Allahumma adhab anniyal hamma wal hazan. Lalu sidin waktu itu membaca musut muha membaca asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma adhib anniyal hamma wal hazan. Di dalam riwayat wa fi riwayah dan riwayat lain kada asyhadu, tapi bismillah alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma adhab atau Allahumma adhib anniyal hamma wal hazan. Ini dasar kita sunat hukum lama musut muha. Padahal imbah kita sembahyang salam kedua tuh pas penutup kita sembahyang tak? Assalamualaikum salam kedua, musut muha nang itu tuh amalan imbah sembahyang dah. Dan inilah dasarnya. Hafal oleh. Hafalah bismillah, ada nabi bismillah, ada asyhadu an la ilaha illa, sama aja asyhadu an la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma adhib anniyal hamma wal hazan, bisa, atau bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim, Allahumma adhib anniyal hamma wal hazan. Kayak itu. Ini dasar kita musut muha tuh ada dasarnya. Sabuteng dah. Nah, lalu secara umum, kalau secara biji satu-satunya tadi Fatihah, ayatul kursi ini ada dasarnya. Tapi ada dasar yang sangat indah, yang seluruhnya ternyata sangat indah. Sangat indah semuanya tuh fadilatnya, bila kita berburung membacanya dapat fadilat. Ini di A'anut Talibin nih. Telah disebutkan oleh faidatun ukhra, ifadah yang lain, zakara Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala anhu fi kitabih al-musamma bid-dilalati 'ala Allah azza wa jalla. Telah menyebutkan oleh Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu anhu dalam kitab sidin yang bernama Ad-Dilalah 'ala Allah azza wa jalla. Nah, an Sayyidina Abil Abbas Al-Khidir an nabiyina alaihi wa ala sairil anbiya wal mursalin assalamu. Daripada Sayyidina Abil Abbas Nabi Khidir. Nabi Khidir. Nih jadi ini amal dasarnya nih, faidahnya nih ini, ilmunya nih dari Nabi Khidir alaihi salam. An nabiyina, dan si Nabi Khidir ini ulihi dasarnya daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Alaihi wa ala nabiyina wa alaihi wa ala sir anbiya wassalam. Nah, annahu qal, bahwasanya Nabi Khidir alaihi salam pernah berkata, sa'altu arba'atan wa ishrina alfa nabiyyin. Aku pernah bertanya kepada 1024 nabi anisti'mali syai'in ya'manul abdu bihi min salbil iman, tentang amalan mengamalkan sesuatu yang aman oleh seorang hamba dengan amalan itu daripada dicabutnya iman. Ya kan sanggup kita nang paling penting ning itu iman. Iman nih Bang paling mahal. Karena apaan? Semua amal ibadat akan hilang, terbakar, hancur, kada ada nilainya ketika kita mati dalam keadaan kada beriman. Falam yujibuni ahadun minhum. 1024
Nabi nang kota kuni nang ini jadi sidin kadede suahna dan jawabnya amalan supaya aman daripada dicabut iman. Hatta ijtama'tu bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sampai jisirin aku tak kumpul dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai ke zaman Nabi kita. Fasa'altuhu an dzalika. Maka aku takuni jeung Nabi Khidir tentang amalan nang itu. Faqal ujar Nabi kita hatta as'ala Jibril alaihissalam. Aku kena jawab, aku nakuni Jibril dulu. Rupanya Nabi kita kada dapat je juga. Nah. Faqala fasa'alahu an dzalik. Lalu Nabi kita bertanya kepada Jibril alaihissalam tentang pertanyaan Nabi Khidir alaihissalam ini. Faqal ujar Jibril hatta as'ala rabbal izzati an dzalika. Hadangi dulu. Aku nakuni Allah Rabbul Izzati. Jadi Jibril kan kada tahu juga. Fasa'ala Rabbal Izzati an dzalika. Dari takuni. Bertanya Jibril kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqala Allah azza wa jalla. Nah, maka Allah berfirman, "Man wadhaba ala qiraati ayatil kursiyyi wa amana ar-rasul ila akhiri surah wa syahidallahu ila qawlihi al-islam wa qulillahumma malikal mulki ila qawlihi bighairi hisab wa suratil ikhlas wal mu'awwidzatain wal fatihah aqiba kulli salatin amina min salbil iman." Barang siapa yang wazaba menekuni atas membaca ayatul kursi, amanar rasul sampai akhir surah, sampai wansurna alal qaumil kafirin, wa syahidallah dan syahidallah. Cuma syahidallah ini kada sampai kepada ujung ayat tapi bertambah ilal qauli Islam. Makanya kan sebenarnya ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Itu akhir ayat di situ. Tetapi ayat ini sampai Islam. Makanya innad dina indallahil Islam itu ayat yang berikutnya indah. Sampai di situ. Kemudian wa qulillahumma malikal mulki ila qaulihi bighairi hisab wa suratul ikhlas wal muawwidzatain wal fatihah akiba kulli salatin, di setiap akibah itu kan katanya beriringan dengan setiap sembahyang, maka amina mingku salbil iman, dia aman daripada dicabut iman. Makanya ngintuh disuruh mulai sebahirian kita. Apaan mah ngintuh? Jadi mun ada amalan-amalan yang lain pecah juga. Cuma gini dipantingkan dulu. Yang lain mafdul, karena ini dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Apalagi kita kalau mengamalkan yang lain-lainnya. Napanya yang lain-lainnya? Di antaranya tasbih 33. Tiga dede tasbih 33 tadi leh. Alhamdulillah Allah ber 33. Harap banget nilainya. Napaan? Salah satunya hadis daripada riwayatkan Ibnu Majah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Oh, bukan. Hadisnya kan ini. Man sabbahallahu dubura kulli salatin. Barang siapa yang bertasbih di belakang setiap salat 33 dan memuji Allah 33, bertakbir 33, summa qal, kemudian dia membaca sebagai penyempurna menjadi 100, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wal hamdu wa yuhyi wa ala kulli syai'in qadir, ghufirat khatayahu wa in kanat mithla zabadil bahri. Diampunilah dosa-dosa dan kesalahannya sekalipun dosanya itu seumpama sebanyak buih di lautan. Penghapus dosa luar biasa. Di dalam riwayat yang lain ada lagi yang sangat indah, ketika bubuhan orang-orang yang miskin di kalangan para sahabat melapor kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan zahaba ahlud dusur, ya Rasulullah telah pergi meninggalkan kami oleh orang-orang yang punya harta nang banyak. Kata baginda Nabi, apa kisahnya? Maka berucap nang kaya itu,
Ojer para sahabat nang miskin tadi, orang kami sembahyang, bubuhannya sembahyang, nang sugih-sugih nang ini. Kami puasa, buhan sidin, puasa aja juga. Nah, tetapi giliran mereka menginfakkan harta di jalan Allah, giliran mereka bersedekah, membantu orang-orang fakir miskin, kami nggak ada awak. Tak tinggal kami ya Rasulullah. Nah, oleh baginda Nabi kemudian diberikan amalan. Iya 33 nih. Subhanallah, alhamdulillah, Allah 33 amalkan juga tiap sembahyang. Maka orang yang mengamalkan ini tidak akan datang pada hari kiamat. Ia datang pada hari kiamat kadang orang yang melebihi mereka, kecuali orang yang mengamalkan sama dengan mereka. Nah, ya bubuhan yang miskin-miskin nah ini besusunyian bedikir-dikir 33 nang ini. Dihinak kadangaran buhan yang sugih-sugih. Rupanya orang-orang sugih di zaman para sahabat nang itu mereka sangat iri urusan agama. Kadangaran dia dituruti bubuhannya. Akhirnya pas bubuhan sugih beemalan juga sama. Sadih pulang bubuhan yang miskin-miskin nang ini melapor kepada baginda Nabi. Ya Rasulullah, bubuhannya nang itu mengamalkan dia juga. Apa jawaban Nabi? Itulah karunia yang diberikan Allah kepada mereka. Maksudnya apa? Dasar baik sugih, tapi sugihnya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Amun sugih kada tak amalkan nang itu kalah lawan orang nang amalkan nang tasbih tadi. Tapi ada yang banget lagi kalahnya. Sugih kada, bezikir kada, parai nang ini. Ingin itu jagain dahulu. Bis dah. Terus ya dah kaut gigu saya. Saya lain terus deh. Habis ingin. Tampul ada mualim nih doa yang baca ta'lim nih mualim bacanya. Pian baca doa mualim. Doa habis ta'lim. Subhanallah wa bihamdihi subhanakallah wa bihamdik asyhadu an la